Su sessantunu fui fui crabargiu in Olle Monte Ortili no, fut peri un'annada 'ona, però non s'incassat, no faiat su casu, solu su casu, solu po e fu si traballat po familia e deu tenia giai bintun'annu, bintun'annu fui orrosciu, s'aveniri miu non fut custu e apu decidiu, nci furint is emigrazionis in in Germania. Nos 'onant setanta marcus sa cida in cantieri e dopo piga 'e prus candu faia dexi undixi oras sa dì piga centottanta centonoranta marcus, tandu fut pagu, però Meraula fut a si cuntentai de su chi 'onant. Non si guadangiat mancu meda, ancora puru, però cun sa valuta de su 'inari, cun sa valuta, magari deu non nd'ia risparmiau meda, ma chini babbus de familia, chini deu deu portà totu a pala, portà no. Sa vida mi naru fut no est ca cambiat meda tantu de comente comente est imoi, de comente est innoi. Fut una 'idda manna, si pigat comente istipendiu cento, centodiecimila lire. De afitu si pagat setemila francos. Tra papare e totu ci riesci a mi risparmiare cuaranta, certi mesi cincuantamila lire. In Germania fut a sa Bosch, montare pompas po is machinas, nosu ddas depiaus, ddi depiaus ponnere totu sa, is candelas e totu su chi dd'ocurriat a custas pompas. Ddu fut unu nastru, ddas poniaus inguni, metiaus, poniaus totu su chi ddi depiaus ponnere, deu ddi ponia is candelas unu una spetzie 'e timbru si ddi faiat, poi ddoi fut su nastru, dda faiat camminare, is aterus dda finiant prus a innanti de mimmi. Fut bellu su traballu, faiat faiat memorizare a sa conca po po cosas importanti. Faia lunis finas cenarba traballai in fabbrica de crapitas E poi inveces m'iant pigau in parrucchieria, faia su sabudu e su dominigu e dopo mi ndi seu cancellada totu de sa fabbrica e andau a un'atra parrucchieria e m'ant pigau po po totu sa cida e po totu su mesi traballà. Apu traballau cun is trenus a craboni, fui su fochista, no. Candu apu fatu s'esami a machinista is trenus a craboni ndi ddus iant giai pesaus. De su setantotu apu guidau solu trenus eletricus e diesel e basta. Depias andai e trasportai sia genti che che merci cun is trenus, o faias trenus merci o trenus passeggieris. Però is urtimus annus m'iant mutiu sa diretzioni, fui responsabili de totus is interrutzionis ferroviarias de sa regioni Lombardia, faias programmas de de spostamentu de is trenus de cumenti e de spostari sa genti per esempiu a is pullman o a is metropolitanas. Seu abarrau unu mesi in domu, deu non scidia allegare, E no andà a nisciunu logu, e apo nau, ma po m'abarrai arriosu mi deu torrai a andare a bidda. Tantu una dì dd'apo nau, nonno, o da cras abarradi innoi andis a traballu, ca deu 'ollu andare a circare traballu. Seus andaus a innoi, fut una ditta de cartone, a sa Pedersceni. Seus andaus e subitu m'ant colliu. Ant nau, sì sì, podis benni peri cras. E apu traballau inguni, certu fut pesanti ca fut a fai dexi oras, a cosiri custus cartonis in cussa machina fut abarrada a camba e ddu apu traballau cinc'annus. Mi faint unu cuntratu po Norimberga, in Germania, sa in sa Baviera, in una fabbrica de bullones, nosu s'asciugatoiu anzis de bullones, de su forru ddi donat sa tempera, poi nci calant a una vasca de ollu a sa tempera, poi nci calant a una centrifuga, unu bidone mannu e poi poniaus su motu e asciugàt, ndi ddi leat totu su, poi preniaus a cassetas, poi ddi teniat unu muletu e ndi ddu leat. E inguni apu fatu un'annu, apu fatu un'annu, su primu stipendiu chi pigau su.